детскай консультациятын быраастарын кытта көрсүһүүгэ кэллибит. Баһаалыста бэйэҕитин билиһиннэриҥ. Үтүө күнүнэн мин бэйэбитин билиһиннэриэхпин баарым. Бу мин таспар Элякова Екатерина Александровна диэн быраас олорор. Кини подростковай быраас уонна первичный кабинет бырааһа буолар. Бу биир өттүгэр Гоголева Мария Ивановна диэн олорор участковай быраас-педиатр. Мин бэйэм Марианна Артуровна диэммин районный педиатрбын. Оҕону вакцинациялааһын, оскуолаҕа барар оҕо доруобуйатын ханнык быраастарга көрдөрүөхтээҕий уонна ханнык прививкалары ылбыт буолуохтааҕый? Бастатан туран, оскуолаҕа барар оҕо туберкулезка проверканы ааһыахтаах. Ол проверкабыт проба манту диэн ааттаах. Онно сорох элбэх төрөппүт бу мантуттан аккаастанар буолла. Мин быһааран этиэхпин баҕарабын. Манту диэн вакцина буолбатах. Кини буоллаҕына именно тестовай туох буолар. Оҕо туберкулеһу кытта көрсө сылдьыбытын көрдөрөр. Иккиһинэн, оскуолаҕа, оскуола оҕолоругар күһүн аайы гриппол прививка оҥоһуллар, грипп утары сыл аайы. Сыл устата оҕоҕо ханнык битэмииннэри биэриэххэ сөбүй? Онтон биһи саха иһигэр олорбут быһыытынан биһи битэмиин биир да битэмиинбит олох тиийбэт региоҥҥа киирэрбит. Ол иһин сыл сылы быһа дьиҥнээхтэ оҕо улахан киһи наар да битэмиини иһэ сылдьыахтаах. Особенно ити ОРВИ, ыарыы турар бириэмэтэ саас, күһүн обязательно оҕоҕо иһэрдиэххэ наада дии саныыбын. А так иммунитеты иһин бөҕөргөтөргө поливитамины эмиэ элбэх иһиэххэ но не больше биир, биир ыйтан элбэх уһуннук иһиэ суохтааххын. Ол поливитамины иһэн бүтэрэн баран, С витамини иһин постоянно иһэргэ көҥүллэнэр. Пандемия кэмигэр оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыыта бытаарда, телефоҥҥа, гаджеттарга олоруу бириэмэтэ элбээтэ. Ону төрөппүттэргэ туох сүбэ биэриэ этигитий? Ол бастакынан туран, оттон оҕо иһимир дьиэтин да иһигэр дистанционнай обучение буоллаҕына хамсаныахтаах. Ол эбэтэр төрөппүт оҕону бэйэтэ режим дня соблюдениетын кэтиэхтээх төрөппүт уонна бэйэтин режим питания диэн баар буолтаах оҕоҕо. Билиҥҥи кэмҥэ үксэ оҕолор олорор буолан төрөппүт үлэлиир буоланнар кинилэр быстро растворимай аһынан, быстро быстро приготовление уларсанан, суогунан, сладкайынан аһаан ылыллар. Ол түмүгэ биһиэхэ бу быйылгы медосмотр түмүгүнэн көрдөхпүтүнэ, ыйааһына биллибит оҕо наһаа элбэх ожирение буолла. Избыточный.